Ingkamo laibuma chini borom ganang bike rangkol sarni laibumani omo bosui kalangka chini next generation ni bagai ha tai dofana hamja kakai chengbuti ke choba khlainani nang omo bo kok bai sayawoi bosui kalangthangka mo chinango chini kaisa lama ungui wana chini chobani yoknani omo kaisa lama ungui tongane aboni bagino tini sallo ang blekeno tongthogo tamni bagay hingkakai o laibuma puriwoi chini tabungni je generation ro next to chini hadofan bagay choba khlainani bagay borok bleke khatungnai ebong borok lama naitugui mannai kaham lama naitugui mannai ang kha khlaio omotui boitebo chini sikrenok sina nungton bini kaisa silai bai chobani ok bo laibuma boro tongo democratic movement ro boro bini o boyo tongo sutarang chini both side no chini obhigota ni kok bini o boyo sijaka ebong mokhub kaham ebong or boyni je mungri mani omo bleke kaham kai rikai ni ang khaklayo next generation ni bagai mo boy blese kaham ka ebong ang jotono no koinai o boy no paye jotono no porina ni bagai mo nogo khati to ni jangnai mo kaisa chini tipra haseni kaisa laibuma ni kothoma ung tongane ebong o kothoma no jeng khatui manna ringnai jeng mono সংরক্ষণ makhani ta hambai abo boy paina ingkakai jeng chini borom ganang bikerang kolnaro nama thanai ega ang tini kangni peka next ang tai kisa paina nan woi sa tongko ega kai tabu mono pirja paina buino ba kisa ang rinai mono give rinai ani northeast ne kabang ba bondu rok tongo borono ba mono rinai kha khlayo je boy kuspolo galaga haima tongo tini je ba kai boy usubai pelika hoyto kulok se manglak abato sar saka 5000 boy abato tabuk khaljang nai nita इंराजी bai sijaka hoyto kebo jara buje ekebor kok borok ba ko khainai mano omtei ke khaiye sonina ka bangla bibo translate khainai mananta ang lukurongno kasanai omo kaisa tipra hastani laibuma omo silai bai chobani democratic movement ni chobani kaisa mo laibuma othoma omono jeng porinani nango norok jotono poridi jara university porinai jara college porinai tabu school poritongnai ba jara tabuk chini siklarok tabuk jara chen political by keringjak borok jotono no oboino porin nango nei ang khaklayo borok jotono porinai ebong buskango chini ha dofani chobano khlainani bagai oron hoite boro lama naitugui mannai nei ang khaklayo